Dawqcar car naeq-aer sarghaq dae khanqca sar. Garnyae nyae-aer nae aqkaq purdaer tsawqmuiq ma. Aqyawf ni maernmr bawq maqjuq-eu, sarghaq dae khanqjav mir dawrbawq tsawq-eu aryamq par keuvlar mirnya. Ngar naqsaqni le. Shirsawr baqna tsawrhaq nyiq tsuq shawq khoer uqdzan geuf-anr nae bof-eu, shirsawr baqna aqkaq pudzanr garkawv maeqhu dmq dmq nar bofdov laf-ar nae tsafgaq-eu mrmyawq nar, tsov tuqshuqkwanr, tsawrjanr miqyaer fanqkwanr, khoeq teuq tanqbae janr nae mawr daef ni mr-aq nga. Daqoq dzer aqduimaf nar, pardmq teudmq aqjeq jeq bof-anr taq, aqjox jox bofdov laf nga laer tiqpov haw-ir mar laq. Coerli yeuq yeuq-aer tersar kaq-anr, tsawrhaq nyiq tsuq shawq khoer uqdzan geuf-anr nae bof-eu, shirsawr baqna aqkaq pudzanr garkawv maeqhu dmq dmq bofdov laf-ar nae tsafgaq naeq-eu mrmyawq nar, nymq kaq-anr, tsov tuqshuqkwanr, tsawrjanr miqyaer fanqkwanr, khoeq teuq tanqbae janr nae lor daef ni mr-aq nga. Tsov uqlir jeq-or, tsov miqdzmr jeq-or, tsov seurkor lyaeq, tsov-aer danrshir yanqjor shuif of laf mr khaeq-eu aqyuif khawf-eu teupaw nyawq-eu aqcawq, sanqkhaer mrmyawq bae gaq ghoe-eu mrzaq laer bafmaq ghawqmya uiqlar nae, shirsawr baqna aqkaq pudzanr garkawv maeqhu dmq dmq teudmq bae haw haw-aer, yawqha khar aqjox noeq nya laer jardoer haw-aq nga. Shirsawr baqna khaqnyir aqkaq pudzanr garkawv pardmq heudawq nar 2023 khawf-anr, tsov khar nyiq tsuq shawq khoer nae, tsov miqtsuq tsov cawq shuif uqcif bae saepav-awr nae mrdanq bae-euq garkawv tiqkawv nga. Tsov khar nyiq tsuq shawq khoer maeqhu khoer nae lawr, Cirhmq siq khar nyiq tsuq shawq khoer, meuqhaq shaeq khar nyiq tsuq shawq khoer, murlaq shaeq khar nyiq tsuq shawq khoer laer tiqgmr-aer laer mrtaf-anr nae bofdov-euq pardmq tiqdmq nga. Aernae pardmq heudmq lafkhoer bae nar, pudae tiqpu teu, aqgeu tsanr nae aqgeu ngae yaq-anr nymq-mr-euq jawrduq jawryar teu kanr pyawr lef-eu laer bofduq taq. Teupu lafkhoer tsawrhaq armyav jawr, tsawrzof armyav jawr, tsawrpaq tsawrca aqjeq jeq jawr. Aernae nymq-mr teupu nar aqjeq jeq zanrsanrkhof tawnmq, aqpoeq aqjeq lawrnmq, kharngeur-eu bofkuf taq nga. Teunuiv pawtawv nar teupu nar nymr aqjox tsov, maeqtsoeq pardmq aqjox dm, heujmq maf dzarkuir dzarmaer aqjox jawr dzaq aqjeq jeq dzaq laer dawqtawv bofkuf taq-eu taef-aer maqngeur-eu. Nymq-mr yawshuif zir lawv laf-or, ardui aqkaq pudae nar tanrkhawr tsaeqfur nae ngaeqghae sanr mr-euq laf-or, mqpov mirpar lar nae mrmuiq shardzaq dovlaf-euq garkawv dawqtawvluf bof-anr taq-anr nae, sanqbof nae bof-anr taq mawrkawr nae daq haw taq nga. Tsov khar nyiq tsuq shawq khoer tsaq ur fu khoer dzanr tanq pyav nar-aq, mrmyawq teurmyawq-euq baqdzan dzan sanr geuf. Jarmir narhaq ngae, shirsawr baqna aqkaq pudzanr garkawv maeqhu dmq dmq teudmq nar-aq, 2024 khof-anr tsov khar nyiq tsuq shawq khoer nae sanqpawr nae, tsov khar nyiq tsuq shawq khoer maeqhu khof-awr, Cirhmq shir khar nyiq tsuq shawq khoer, meuqhaq shir khar nyiq tsuq shawq khoer, mawrlaq shir khar nyiq tsuq shawq khoer khawf-eu, tsov lan teupaw nyawq-eu mrtsanq laer tiqgmr-aer mrtaf shartaf nae bof-euq pardmq tiqdmq nga jeq. Ngamaf Cirhmq shir-aq-euq aqkaq pu nar nymq nar laer ngeur nar 170-euq ghoeq pu nga. Nar pardmq dmq dawv-anr taq nar laer ngeur nar 65 pu dawv-anr, mrcawr pov maqdawv-anr jir dzer zmq nar laer ngeur nar, heq-a taf arlawr arlawr-aer dawv-anr geuf nga. Ngamaf Cirhmq shir-euq aqkaq nar laer ngeur nar nymq nar laer ngeur nar, yaeqmuir-euq aqcuiv maqbyan, shiqbaq-eu shiqmuir-euq yaeqbaq-eu yaeqyar ghaq dzaeq taef-a. Pardmq teudmq bae bof-anr taq mirkhanq ngae, nymq ardui shirsawr baqna tsov lafkhoer nar-aq, khaqnyir aqkaq pudae 621 pu byan, tsov lan yawqtsanr naqshaq dzanr bae jawrkeuv taq nga jeq. Aernae, nymq pov bofdov-euq shirsawr baqna aqkaq pudzanr garkawv maeqhu dmq dmq teudmq bae nar-aq, tsov lan nyiq shuir tiq shir-euq ardui aqkaq arnaq anr-eu pudae 203 pu bof-anr taq. Bof-aer nar-aq, Cirhmq, meuqhaq, mawrlaq laer smq law birbawq-awr nae, duq yoer ni, lawrdaeq ni, yawpur nar-euq garkawv bof-anr taq. Yawqjeq marjeq ja ngae, purdzor aqngaer daq-euq, aqgeu tsanr nae pyawr lef-euq, puzaq armyaf ni jawr-eu, aqjeq jeq arjeuq arca jawr, maeqtsoeq paerdm aqjox ghae-eu, pudae daq-euq aqjox ghae laer of la, yawqpaw nar sanqbof nae bofduq taq-euq taef-aer maqngeur-eu, mawrkawr tawq parya anr taq-anr nae, hawngae shawqka ni lawrdaeq ni hawr mq nga. Shirsawr baqna aqkaq pudzanr-euq pardmq teudmq aqjeq mirnae dov laer nar, tiqpaw dzer nae ja nar, aqduimaf-euq aqkaqzaq nar, pu tsov-eu ngeur, pu-eu tsawrmyanr myanr-eu ngeur laer, ghawqmyani-euq aqduimaf-euq ghanr sanrkhof tawqlof khoer byov-ir der lar nga laer, janrdov nga teumaqya bi byov-ir nga laer, nyiq paw paw nar, aqduimaf-euq aqkaqzaq-euq pu teu bof-eu laer pardmq maqjav nga. Nymq aqduimaf baqna-anr tiqdmq maqbov haw nga. Aqkaq pu aqghoer ghae-eu garkawv aqghoer jav laer maqbov haw maqdae, teutov laer tiqdmq ya bofdov nga laer, bof nga. Smq paw paw nar, gharduq laer lawr. Aqkar taf aqcawq bi haw-awr jaeq, nanqzaq bi dzaw-awr jaeq, aqkar pu heulof jav law hawr nga laer bi dzaw-awr jaeq laer, gharduq taqya jaeq laer bof nga. Aernar, tar pardmq teudmq bofdov nae gardanr tsoeq ler-eu nar, tiqpaw dzer nar aqduimaf-euq ghanrtsuif khoftsuif pudzanr, mrmyawq sharkawv-euq ghanrtsuif khoftsuif tawqka yaf nya. Tiqpaw dzer nar, pardmq teu bofdov taqyaq, pu garkawv ja taqyaq nar, aqcawq hawmawr nar, aqduimaf pu gha le, can gha le nar, jeqghaq pyurshuir javlar, aqduimaf smrmuiq muiqlar nya laer teu tiqpaw gardanr tsoeq ler. Smq paw paw nar, aqduimaf-euq aqkaqzaq heu, aqkaqzaq mar, aqkaqzaq ni yawmuiq yawjaq jav mar, aqcawq ngaer-eu putsov jav, dzanrzar jav mar laer nuijan bi anr dzaeq laer bofdov-eu pardmq-a. Khoermir yawqghaq nav-euq yawmuiq haw-awr nae, yawmuiq dzaw-awr nae, aqduimaf aqkaq pu-eu tsawrmyanr, aqkaq pu-eu yawmuiq garkawv maqbi byaer ni, maqbi byov-ir ni laer yawqghaq nav ya tawqka nga de. Teungae nan, Tsawrhaq kharni tuqshoq khoer nar-aq, Shirsawr Bavnar Tsawr Tuqshuqgawr-anr khawf-eu 1200 ngeuq tuqshuqgawr-anr bae pardmq parbif naeq-awq. Tsawr Tuqshuqgawr-anr nar-aq, Tsawrhaq kharni tuqshoq khoer bae sawrtsanq dzanrsuv paqnaeq nga. Tuqshuqgawr-anr nar-aq, pardmq teudmq or taq-ar nae birdzanr lan yawqghaq nav bae bi haw nga. Mrmyawq mr ngae, ardeuv aqkaq-euq carkawv carzaq muir muiq suiv khawf-eu armur dzurguq khar nya nar-aq, ardeuv aqkaq garhu ba nae carka lef-euq cargawq par car nae, cargawq teu nar-aq, narhaq muiq-eu taef maqngeur-eu, ardeuv aqkaq garhu-euq sanqkhaer dawq cardov taq nga. Nymr pov sar ghaq daer khanqjav mir dawrbawq tsawq-eu aryamq heugar keuv nar-aq, jir aqngar iqnyir-eu, maqtsawq mawf-eu tiq ghaq taq jawr de, maqcar mawf-eu tiq ghaq taq keuq de, aqduimaf kakhof par puq dzoer mar laf.